Vous ne savez son nom? C'est pour qui je chante. La vie d'amour de feu, puis d'après est mourant. C'est un arbre en verdure, le soleil en éclat. C'est une nuit de rose où languissant ébat. C'est un torrent jeté par un trou de nuages. C'est le roi des lions dégarni de sa cage. C'est l'enfant qui se roule et qui est tout en pleurs. C'est la misère ancrée, c'est la richesse en fleurs. C'est la terre qui tremble et la foudre qui tonne. Puis le calme du soir, ou de bruit qui résonne. C'est un choc qui renverse en tuant de frayeur. Puis un pauvre qui donne, ou le soupir qui meurt. C'est un maître qui gronde, un amant qui caresse. C'est la mort, désespoir, deuil, bonheur, allégresse. C'est la brebis qui bêle en léchant son agneau, puis la brise au parfum ou le vent dans l'ormeau. Bien sûr, elle a deux cœurs, un qui vit palpite, l'autre, frappé, battu, qui dans un coin habite. On pense que son pied ne la soutiendra pas, quand il se perd au sol, ne marquant point de pas. Ses cheveux sont si beaux qu'on désire se pendre avec eux, si épais qu'on ne peut pas les prendre. Si petite est la place où l'entoure un corset, qu'on ne sait vraiment pas comment elle le met. Quelque chose en sa voix arrête, étreint et souffle. Les âmes en douceur s'épurent dans son souffle. Et quand au fond du cœur elle s'en va cherchant, ses baisers sont des yeux, sa bouche est leur voyant.